Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Mông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah klăm hrơi juh. Mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp kâo kơ truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi hăng tơlơi kâo hmâo phrâo mă mơ̆ng lăm čar tơpơngư. Laih anŭn kiăng pơdŏng brơi tơlơi pơhiăp kơ kâo, laih brơi kơ abih bang ƀing ih kiăng thâo kơnăl. Laih Yuan klin tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Ƀiădah hmâo klâo hrơi rơgao. Laih anŭn gah tơring Kô Thiă, laih anŭn plơi Thái. Ơ met wa ayŏng adơi, laih gah sang anŏ met Mathiu. Tui mơ̆n, ƀiădah anŭn met Mathiu kơ hmâo đuaĭ laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo, samơ̆ mông anai kơnuk kơna Yuan klin tŭ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta lăm plơi Thái. Ơ met wa ayŏng adơi ƀing ih ƀuh. Met Mathiu kơ hmâo sa čô mơnuih khủng bố, kơ hmâo sa čô mơnuih ană phản động, ƀiădah kơ hmâo čô mơnuih ñu tuyên truyền ană ƀôn sang ơ met wa ayŏng adơi. Kơ đưm đă ră hlâo adih kơ sa čô mơnuih kiăng hơduah hăng tơlơi rơngai. Laih rơngai tơlơi hơdip ta ană mơnuih, rơngai tơlơi đaŏ, laih anŭn kiăng mă glaĭ ană plơi klô, ană Jrai pai kơ ƀing ta, lăm tơnah ană Jrai pai kơ ƀing ta, mơ̆ng kơnuk kơna Yuan klin. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah kơplah mông anai, công an ñu Racham Tuan, laih Lilo Masiu, laih anŭn Pô Chiu, ñu ya mă, laih anŭn ngă mă công an, ƀiădah anŭn ngă mă anăn Jrai. Laih tui čat hăng neh Mi Sini, laih hmâo mă neh Mi Sini, laih anŭn ñu mă abih ană ƀôn sang ta laih điều tra, yua dah kơ čat Facebook, laih ñu hmâo hack hĭ nick neh Mi Sini, Nuer Ksor anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp. Samơ̆ tơdah ƀing công an Jrai brơi ƀing ih ngă Facebook ƀing ih tơña, laih anŭn ih pô hlơi mơ̆ng pă ih dŏ, laih hiư̆m pă ih ngă, bruă hơget ih ngă, tui anŭn ta dưi yua Facebook ƀiădah anŭn ñu dưi ngă gơyut hăng ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ ƀing ih dŏ lăm čar tơpơngư, dŏ lăm čar Việt Nam adih lu tơlơi tơnap tap pap ñai. Yua dah kơ ƀing ih huĭ jing tơlơi kơdŏng. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn tơlơi truh tơnap kơ ƀing ih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Ƀiădah anŭn kâo păt pơdơ̆ng gah ană sang anŏ Mathiu, ƀiădah anŭn ană ñu Thiu, ƀiădah anŭn wơ̆t hăng ană ñu pơkŏn. Laih kơplah klâo hrơi rơgao, công an nao pơ sang kơ, laih mă hĭ điện thoại kơ, laih taih hĭ ƀing kơ. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo hluh, ƀiădah lơi ngă công an lăm čar Phú Thiện, pơ huyện Phú Thiện anŭn. Anăm ƀing ih ngă sat ană ƀôn sang, ƀing Đêga kơ ƀing ta ôh. Yua kơ ih lĕ jing djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta mơ̆n. Tui anŭn mông anai ih taih kơ ană djuai ania kơ ƀing ta, samơ̆ lăng bĕ amĭ ama kơ ƀing ih, ơi yă kơ ƀing ih, ƀing ih rai mơ̆ng biă, mơ̆ng pă, mơ̆ng Sài Gòn, mơ̆ng Hà Nội hă. Hơdah ƀing ih rai mơ̆ng gah ană Ayun Pa, ƀiădah Aceh Riau, ƀiădah Pleiku lĕ. Tui anŭn brơi ƀing ih mĭn bĕ, kŏ glô kơ ƀing ih, yua hơget ƀing ih mlŭk mă ai tơl mă ih taih plĕ djuai ania kơ ƀing ih. Yua prăk kăk ih pơdjai lĕ djuai ania kơ ƀing ih, yua prăk kăk ih pơrai lĕ sang anŏ ană ƀôn sang. Tui anŭn mông anŭn, tơdah lĕ ih pơrai lĕ abih tơlơi kơ hmâo, laih ngă abih hăng bruă kơ ngă kiăng pơdjai pô kơdŏng. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing tơlơi mĭn kơ ƀing ih lĕ. Ƀing ih mă bruă kơnuk kơna Yuan klin, laih ƀing ih mă bruă kơnuk kơna, laih mơak ih ƀơ̆ng prăk Yuan. Samơ̆ ih mĭn brơi bĕ ană ƀôn sang, hơget gơ̆ ƀơ̆ng. Laih gơ̆ kiăng păt bĕ ană sang anŏ met Mathiu dơ̆ng, gơ̆ kiăng hmâo điện thoại gơ̆ hiăp hăng tơyŏng met wa gơ̆, ƀiădah gơ̆ nao bliu, nao čoh, nao kai thâo. Hơnŭn, samơ̆ ih nao thu hĭ điện thoại ƀing gơ̆, ơ pap drap đơi ƀing ih ngă đơi. Ƀing lơi pô mă bruă Yuan klin. Lơi mă bruă Yuan klin lĕ Rkăm Tuan anai, Lilo Siu anai, laih Siu Puch anai. Ơ met wa, wơ̆t ayŏng pơkŏn dơ̆ng, laih Ksor Sim, Ksor Sim ană kơtang tĭt. Ñu plơi Rơbai, kơtang čơđăp ñu taih, traih mơ̆ng plơi Rơbai dih truh pơ plơi Dap. Taih ƀing phung Yuđa ta hmâo tơlơi soh met wa ayŏng adơi. Kơ sal sin met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ñu dŏ ngă kơtang sa hrơi tơdơi brơi ƀing ih pơƀut ană plơi pla ta klâo boh plơi hơwăt nao čuh sang ñu met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơdah ƀing ñu ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang ta đe. Mông anai kâo pơtă kơ ƀing ih, tơdah ƀing ñu ngă hmâo tơlơi soh sat, tơdah ñu dŏ ngă nanao hŏn. Lơi ñu công an ha boh sang ih nao, iâu pă boh plơi. Ƀing ih nao čuh sang ñu bĕ. Yua kơ ƀing ñu ƀrưh mưč, yua kơ ƀing ñu ngă ang, ngă rơgao. Kơtrưh ngă ang kơtang ngă ƀơi. Laih anŭn yua kiaŏ tui yang sat prai ană phung Yuđa kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh. Ta sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai. Mơnuih ngă soh, ta khŏm kơdơ̆ng. Mơnuih ngă sat, ta khŏm tơgŭ. Mơnuih ƀlŏr lĕč, ta khŏm ba ñu pơ hăng tơlơi ñu bruă hơget ñu ngă, ta khŏm pơdah brơi. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ta đaŏ Ơi Adai, ta ƀu hmâo soh mơnơ̆ng hơget ôh. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn ƀing công an Jrai mlŭk, ñu ngă lŏm ta ngă tơnap kơ ană ƀôn sang. Tơdah ih thâo krăn mơnơ̆ng hơget ih dưi ngă, laih anŭn ih tơgŭ hăng tơlơi khăp pap, laih anŭn tơdah ih thâo hluh, ƀing ñu dŏ ngă nanao. Ƀing công an ƀơi kơtang lăm să, brơi ih dŏ kơnap pơ hmua ñu. Laih anŭn ñu nao pơ hmua mơ̆n. Kâo ƀu tin ôh, lĕ ƀing công an Jrai ta ƀu dưi nao ƀat yô, met wa ayŏng adơi. Ƀing ih lăng tơ mơ̆n. Tơdah ƀing công an Jrai ñu ƀrưh kơ ƀing ih, tơdah ƀing lĕ ngă thôn trưởng ƀrưh kơ ƀing ih, tơdah ƀing công an viên ngă tha ƀrưh kơ ƀing ih. Ƀing ih dưi krăp ƀing ñu pơ hmua, ƀing ih dưi krăp ƀing ñu nao sang amĭ ama ñu, ƀing ih dưi krăp kơ ƀing ñu nao anih anŏ. Yua hơget ƀing ta dŏ huĭ nanao kơ ƀing mơnuih ngă sat ƀai kơ ƀing ta. Anai ñu lĕ ñu taih ta mơak, samơ̆ sa hrơi ană bă kơ ƀing ñu hmâo kơnăm ƀơ̆ng huă, laih anŭn tui ñu ih mơ̆, ĕp kơčai, met wa ayŏng adơi anăm huĭ ôh. Ƀing ih ană phung djuai ania kâo ƀing ih gir run. Kâo thâo mông anai kâo hiăp đơđa klŭm păn, laih lăng, đơđa lăng mơ̆t mlam, yua dah anŭn huĭ ƀing Yuan klin ñu mă, Yuan klin ñu ngă sat. Công an Jrai mlŭk ñu ngă tơnap kơ ƀing ih. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hluh tơdah ƀing công an Jrai ñu ngă tơnap kơ ƀing ih, brơi ƀing ih čŭp rup brơi kơ kâo, laih ƀar pơ kâo. Brơi kâo pơr glaĭ, laih anŭn kâo pơthưr ană ƀôn sang. Nao truh pơ sang ñu, hiư̆m pă ñu kơtang. Ñu ngă ană ƀôn sang kơ ƀing ta hrăp hrăp. Laih anŭn ih nao pơ sang ñu anăm nao ôh dua klâo čô, ƀing ih nao abih plơi. Pă boh plơi, nao pă abih plơi. Rơma boh plơi, nao abih rơma boh plơi. Hiư̆m pă pơpă ñu nao, laih pơpă ñu či đuaĭ nao. Ƀing ñu taih ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu thâo pơdơi hrơi met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n păt lĕ kơ bruă sang anŏ met Mathiu. Met Mathiu hơget kơ ngă soh. Tơdah lĕ met Mathiu kơ nao sua lŏn ƀing ih djơ̆. Ƀing kơnuk kơna, ƀing công an Jrai. Tơdah met Mathiu kơ nao mă mơnŭ, mă apui, mă ƀâo ih djơ̆. Anai gơ̆ đaŏ Ơi Adai, gơ̆ kiăng ană plơi pla thâo krăn, arăng tŭ juă, gơ̆ ƀu hmâo soh hơget ôh. Yua hơget ih pơmĭn lĕ tui anŭn lĕ soh. Yua hơget lĕ mông anai ih thu lĕ điện thoại kơ sang anŏ kơ lĕ. Hiư̆m pă, sang anŏ ñu klĕ rơmô kơ ƀing ih. Laih klĕ rơdêh kơ ƀing ih. Mă dram gơnam kơ ƀing ih. Sang anŏ met Mathiu hmâo klĕ pô hlơi lah. Gơ̆ mă bruă djơ̆ lah. Gơ̆ ƀu hmâo yua ngă hơget ôh, gơ̆ kơnơ̆ng nao hmua. Laih anŭn lĕ hiăp hăng gơ̆, gơ̆ hiăp, samơ̆ ƀing ih nao mă kơ điện thoại kơ lĕ. Ih ană Jrai mơ̆n, ƀing arăng ană Jrai mơ̆n anăm pơčŭt ôh tŭ tĭt nao rai. Yua kơ ƀing ih lĕ, Yuan iâu lĕ dân tộc thiểu số. Mă ih ngă khă kơ ih ngă tổng thống, khă kơ ih ngă giám đốc, khă kơ ih ngă bruă quản lý mơ̆ng công ty. Yuan iâu ih dân tộc thiểu số, người đồng bào dân tộc thiểu số. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo pơtă nao kơ ƀing phung mă bruă kơnuă Yuan klin. Brơi ƀing ih kơdư̆ pap ñe, ƀing ngă anai thâo wai, thâo wai ană đai sang hră, ană ƀôn sang. Ƀing ngă công an thâo lăng ană plơi pla. Ƀing ngă công ty, brơi ƀing ih tŭ jum ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀiă dah ƀing ih anăm laĭ ôh, Yuan mơak kơ ƀing ih. Yuan mơak kơ ƀing ih lĕ ñu kiăng mă lŏn tơnah kơ ƀing ih. Yuan mơak hăng ƀing ih lĕ ñu kiăng mă sang kơ ƀing ih. Dŏ ană bơnai ƀing ih, dŏ ană ƀing ih, laih anŭn sa hrơi ñu pơeh hlĕng ƀing ih. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo hiăp, biă dah kâo kiăng pơdah kơ abih bang bruă kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Cộng sản ñu pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mlam. Ñu ngă tơnap kơ phung djru đaŏ, pơ phung djru đaŏ hơget lĕ ñu ngă soh kơ lĕ. Samơ̆ brơi ƀing ih mĭn. Kŏ glô lĕ khŏm mĭn. Anăm ôh, kŏ glô mĭn ča čăt. Laih ba prai kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang kơ hmâo soh ôh. Tơdah ta kiăng mơnuih soh sat, tơdah ƀing ih kiăng mă, ơ công an. Ñŭt ñu čơkơi Siu Pôch. Mông anai kâo kiăng pơtă Siu Pôch, ơ Siu Pôch. Tơdah ŏng lăng video kâo, brơi ŏng thâo hluh. Kŏ glô kâo lăng kŏ glô hŏng, mơ̆ng bah ŏng kâo lĕ mơ̆ng bah yang sat. Mơ̆ng kia, mơ̆ng kia ŏng ană eh klŏng kơđăl abih yơh. Yua anŭn, ŏng hiăp brưh mưč kơ kâo hmâo dua klâo hrơi. Laih pă hrơi rơma hrơi anai yơh. Ƀu djơ̆ dua klâo hrơi ôh. Ŏng laĭ kơ kâo, kiăng glaĭ kơ tơpâo, pơ să Hbông. Ŏng laĭ kơ kâo, kiăng tuñ eh rơmô, čuh tăng hrăm ŏng pơ să Hbông. Ŏng hmâo prăk kơ tơpâo, ha hrơi 100, 200. Ơ pap ñai, Siu Pôch. Ŏng mlŭk. Ŏng brưh, ŏng mưč, ƀu djơ̆ ŏng sa čô mơnuih hiam. Kâo laĭ brơi kơ ŏng hăn, tơdah ŏng lăng video kâo, ŏng ăt theo dõi mă video kâo. Mông anai kâo pơtă kơ ŏng, ŏng pơdjai ană ƀôn sang hơnai, sa hrơi tơl pă ŏng nao. Tơdah kâo thâo ŏng pă anih anŏ ŏng nao. Sĭt nik mơ̆n. Kơnung djuai kâo ană plơi pla kâo ăt tui nao pơ sang ŏng mơ̆n. Gơmơi ƀu huĭ, gơmơi ƀat mơ̆ng tơlơi djai lĕ. Ŏng pơmĭn hiư̆m pă, ŏng pơmĭn mơi dŏ pơ čar Thái kơƀah kơnăm ƀơ̆ng huă. Ŏng pơmĭn mơi dŏ pơ čar Thái kơmă kơƀah ană sang đih. Samơ̆ mơi dŏ pơ čar Thái anai, mơi đu ƀơ̆ng đu huă, ƀing mơnuih glaĭ Việt Nam đôč, ñu ƀlŏr kơ ƀing gih huĭ taih đôč. Tơl ñu lĕ ƀu đu ƀơ̆ng đu huă. Tơdah ŏng lăng kơ kâo, ƀu đu ƀơ̆ng huă hiư̆m pă pran jua kơ phung anai. Dŏ thâo hiăp đĭ nao pơ ŏng mơ̆ hă. Tơdah ŏng pơmĭn kâo ƀu hmâo prăk yua kâo dŏ tih mơ̆ hrơi anai, hiam rơkơi tơ anai mơ̆n. Tơ anŭn, kâo laĭ kơ ŏng kâo ƀu thâo ŏng hiam rơkơi, ƀu hiam rơkơi. Ŏng mơnuih hiăp, mơnuih sat. Samơ̆ tui kâo mĭn mơ̆ ŏng hiam rơkơi, jing ŏng sa čô mơnuih sat laih mơnuih mlŭk. Ŏng rơkơi mơ̆ rơkơi mlŭk, ƀu djơ̆ rơkơi kơhnâo, ŏng rơkơi lĕ rơkơi mlŭk Pôch Siu. Tơdah ŏng thâo hluh, ŏng mă bruă kơnuk kơna, ŏng mă bruă nhà nước, ŏng khŏm lăng ană plơi pla anŭn tơlơi yom pơphan, anăm ñik ñak kơ ană ƀôn sang ŏng. Kâo thâo, ŏng lĕ công an huyện, sa công an xã, dua lĕ công an huyện, tơm anŭn yơh. Laih mrô sa lĕ, gah tring să Hbông, mrô dua lĕ, kâo ƀuh tring să Hbông, samơ̆ mông anai kâo tơ lăng sŭ. Sa lĕ plơi Kueng, kâo ƀuh laih. Kâo hmâo hmư̆ laih, kâo hmâo cập nhật thông tin laih, ŏng thâo hluh mơ̆n. Mơ̆ng plơi Kueng ñu pơdŏ ha čô kiăng lăng ƀing să Hbông. Huĭ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ŏng jak kơ koh tơpâo, nao koh tơpâo ŏng pơ, nao koh tơpâo Yuan. Pap ñai, ŏng nao koh wơ̆t ŏng, koh wơ̆t tơpâo amĭ ama ŏng pla. Koh wơ̆t tơpâo ơi yă ŏng pla. Laih ơi yă ŏng pha ŏng ha hrơi 100. Ƀôdah ha hrơi 200. Gơmơi mơ̆n anai. Ƀu djai rơmơ̆n ôh, tơdah djai mơi tŭ ư mơ̆n. Mơi ƀu hmâo thua kơ ƀing gih ôh. Mơi nao ƀat nao pơ anăp. Mơnơ̆ng hơget bruă mơi ngă, ƀing gih anăm lăng kơ mơi ôh. Ƀing gih huĭ mơi mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta. Ƀing gih huĭ Yuan pơčŭt gih, laih gih pơčŭt Yuan. Gih huĭ mơi hmâo tơlơi kơhnâo. Ƀing gih huĭ kơ mơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn gih kiaŏ tui pơdjai kơ mơi. Wơ̆t hăng ƀing djru đaŏ. Hrup anŭn mơ̆n mông anai. Lu mơnuih gih pơdjai laih, gih pơdjai lui gơ̆, gih huĭ gơ̆ hmâo tơlơi kơhnâo, gih pơdjai lui gơ̆, gih huĭ gơ̆ sa čô mơnuih hiam klă. Tui anŭn mông anai, ơ Pôch Siu. Brơi ŏng răng tơdah mơ̆ng să Hbông ŏng lĕ, ŏng lĕ plơi Kueng. Tơdah ŏng tring Čư̆ Sê lĕ, ŏng lĕ plơi Kê. Ƀôdah plơi Tun. Tơdah ŏng gah nao, gah tơgiăm nao, plơi Ku lĕ, ŏng gah plơi Nhau dih. Ƀôdah ƀing công an Tuấn, Jrai, laih anŭn ƀing kiaŏ tui juăt kiaŏ Tuấn, nao pơ să Hbông anŭn. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo pơtă kơ Siu Pôch, ŏng ană Đêga djuai ania. Phun rô tơkeng kơ ŏng. Ƀu djơ̆ cách mạng tơkeng kơ ŏng. Ŏng khŏm thâo hluh, mơ̆ng kia mơ̆ng kia klăp. Mơ̆ng kia ƀu thâo hluh ôh, ŏng brơi bĕ, đah bơnai ƀôh brơi kơ klŏng ŏng tơ tơm thâo hluh. Mông anai kâo hiăp, yua ŏng čuh nanao amăng Facebook. Laih ŏng ngă kiăng pơdjơ̆. Kâo đaŏ Ơi Adai samơ̆ kâo ƀu anăm eng ôh, yua hơget lĕ ŏng dưi ngă. Ơi Adai ăt čuh kơ ƀing mơnuih sat ƀai apui mơ̆n. Kâo mông anai kâo ăt hiăp mơnuih sat ƀai anŭn mơ̆n. Ŏng jing sa čô mơnuih sat ƀai. Siu Pôch, Rơčăm Tuan, Lilo Siu. Ƀing gih sa čô mơnuih sat. Mơnuih, ƀu djơ̆ ană mơnuih ană plơi ôh. Mơnuih rơhung atâo. Yua hơget kâo laĭ rơhung atâo? Gih mă bruă công an, gih pơdjai ană ƀôn sang, gih mă bruă công an, gih taih čăm ană ƀôn sang. Hơget ană ƀôn sang ƀơ̆ng yua mơ̆ng gih? Hơget gih ngă soh hăng gih? Tơl gih ngă tơdron. Mông anai hrup anŭn mơ̆n, gih mă laih anai amĭ Sini. Laih anŭn gih yua điều tra pơkŏn pơkŏn, laih gih iâu ană ƀôn sang gih taih pơ să. Taih pơ să laih anŭn lui anŭn, laih anŭn mă, laih anŭn điện thoại, laih anŭn ană met Mathiu dơ̆ng. Hơget gơ̆ soh hăng ƀing gih? Gih hmâo mơ̆ng kia, gih ƀing kơ lĕ ngă cán bộ, lĕ ngă cán bộ. Ngă cán bộ lĕ ƀu thâo hrĕ. Laih prŏng pơdjai ană ƀôn sang, hiư̆m pă tơlơi mĭn gih? Djơ̆ anŭn, wai lăng ană plơi pla, hơdah lĕ huč drah kơtăk ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang nộp brơi gih prăk, ană ƀôn sang tuh brơi gih, dia brơi gih, gih thâo mơ̆ quốc phòng. Thâo mơ̆? Lăm luật Việt Nam gih mơ̆ đŏk gih tŏ ngă công an ƀuh mưč ñu tơpai ñu phŏt laih. Laih anŭn yua tŭ bơnai arăng, ngă ča kơ ană arăng. Hiư̆m pă tơlơi mĭn gih? Siu Pôch. Ŏng kơnong, ŏng kơhnâo, ŏng kơhnâo lĕ hmâo tơlơi mlŭk, ƀu djơ̆ kơhnâo hăng tơlơi đaŏ ôh. Mơi ƀing mơi đaŏ anai, mơi sa čô mơnuih mlŭk, samơ̆ mơi mơnuih kơhnâo. Tơdah gih ƀu ngă tui anŭn ôh, sa hrơi mơi či mă glaĭ lŏn čar kơ mơi. Samơ̆ mông anai kâo laĭ brơi kơ ŏng, Pôch Siu. Mông anai ŏng ngă ang, samơ̆ sa hrơi tơdơi ană plơi pla či nao tuh sang ŏng. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing ŏng. Samơ̆ mông anai ŏng ngă ang tơ mơ̆n, ŏng taih kơ mơi, ŏng pơdjai kơ mơi, ŏng blah pŏk kơ mơi. Samơ̆ sa hrơi tơdơi mơi hmâo tơlơi dưi Ơi Adai brơi. Ŏng ƀu hmâo anih dŏ, dŏ lĕ. Mông anai hlơi ngă công an djŏp anih anŏ, brơi gih mĭn. Anăm ih ngă sat ană ƀôn sang ôh. Ƀing ih lĕ đaŏ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ đaŏ Đêga, đaŏ Fulro, đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Brơi ƀing ih lĕ, samơ̆ ƀing ih dŏ ka thâo hluh ôh, ƀing ih dŏ amăng lăm kơnăm mơmŏt đĕč. Ƀu djơ̆ gih dŏ pơrơđah ôh, mơi dŏ pơrơđah anai. Mơi đuaĭ dŏ čar rơngiao, mơi dŏ pơrơđah. Laih mơnơ̆ng hơget arăng ngă, arăng ƀu djơ̆ tui pơ čar lŏn čar Việt Nam ôh, tơlơi hơdip arăng. Tơlơi hơdip mơak klă. Anai yơh. Lĕ ngă công an, lĕ ngă cán bộ, brơi ƀing ih mĭn, pap brơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm ƀing ih ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Yua kơ tơlơi dưi kơ ƀing ih anai hmâo, samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ih abih tơlơi dưi. Kơ mơi či hmâo tơlơi dưi mông anŭn ƀing ih či tơnap tap. Ƀing ih ngă tơnap ană ƀôn sang kơdih anai, mông anai kơdih mơi či ngă tơnap tap kơ ƀing ih. Yua pơ anăp tih hmâo tơlơi rŭng răng kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Anăm ƀing ih ngă ang ôh. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi nao gah tơlơi phung ñu đaŏ kâo, mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiă tah tơlơi Đêga, ană Đêga kâo, pơ djŏp anih anŏ, samơ̆ mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih. Tơdah ƀing brơi ƀing ih gir, run, ƀiă tah công an lĕ nao pơ sang ƀing ih brơi ƀing ih čŭp rup, lĕ pơit brơi kâo, brơi kâo pơr. Kâo ƀu huĭ ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih čŭp, hiư̆m pă thâo čŭp, brơi kâo pơr brơi. Yua kơ bruă anŭn lĕ, tơdah mah ƀing ih djai hai, mah ƀing ih dŏ hơdip hai, mah arăng ngă mang hai, arăng hmâo video, arăng pioh lui. Sa hrơi tơdơi arăng či kơnăl, laih arăng pŏk video kâo, laih arăng či thâo. Tơdah mơ̆ met wa ayŏng adơi mông anai ƀiă tah anŭn, kâo puăi amăng mơnit mông, ƀiă tah amăng hrơi juh anai. Samơ̆ kâo ƀu hil ôh met wa ayŏng adơi, phung ñu đaŏ, ƀiă tah anŭn ană Đêga kâo abih bang anih anŏ. Samơ̆ kâo kiăng ƀing pô hlơi ngă công an kơnuk kơna Yuan klin, kiăng ñu thâo dơr, laih thâo pap ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, yua dah tŭm tơlơi kâo hiăp găng, kâo kiăng ƀing ñu mơdưh pran jua. Ƀing ñu kơ ngă hăng tơlơi anŭn, ta rơngot biă mă. Ƀing ñu pơdjai kơ amĭ ama ñu pô, ƀing ñu pơdjai ơi yă ñu pô, pơdjai adơi ayŏng ñu pô, ƀu djơ̆ ñu pơdjai kơ ană Yuan klin ôh. Yuan klin mơ̆ng Hà Nội ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng Pleiku ôh. Yuan klin mơ̆ng Hà Nội ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng Dak Lak ôh. Yuan klin mơ̆ng Hà Nội ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng Lâm Đồng, Đắk Nông, lĕ Kon Tum ôh. Yuan klin mơ̆ng Hà Nội ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng Ratanakiri, Mondulkiri, Stung Treng, ĕn Kơčeh. Ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng anŭn ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn kâo kiăng pơtă mông anai. Ơ met wa ayŏng adơi, khăp hăng ƀu eng. Mông anai, ƀiă tah, tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi kâo ră ruai tơ̆ng, kâo či ră ruai mơak hloh pơ anăp tih tơ̆ng. Brơi kơ ƀing ta đĭ ai, laih anŭn mă bruă, kiăng gir run. Laih anŭn sa hrơi tơdơi, anih anŏ čar tơpơngư kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih, met wa ayŏng adơi. Kâo thâo, laih anŭn tơlơi hơdip pơ anăp tih. Yua kơ mông anai lu tơlơi rŭng răng. Ƀiă tah ih anăm mĭn ôh bruă, laih anŭn lĕ kông ti arăng ngă brơi kơ ƀing ih. Laih hăng tơlơi mơak, yua kơ ƀing lĕ pô đuaĭ pơ čar rơngiao. Lên án ƀing ñu anŭn, ƀing ñu hmâo iâu pơ anai pơ adih kiăng ngă, kiăng anŭn ƀing ta wơr bĭt bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai brơi ƀing ih kơnăl tơlơi pơhiăp kâo, laih ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo, laih anŭn ih đăng ký kênh kâo, laih ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi mơak hloh kơ anăp tơdang kâo či pơr brơi ƀing ta. Laih hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta phrâo phrâo kâo či laĭ brơi kơ ƀing ih. Laih anŭn bơni mơ̆ng tlam anai, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang ƀing ih. Laih anŭn